abana abaisike gose ene y'abana abamura egere banyore chingaki chikorete ki chisaine bagosomera nabuna abaibuli twatebire n'abana ngo twara bari meroberi kwarorire omuroberi oyo ekero kwagenda egasi ya mogondo gose yobisi omuroberi oyo abana babwate nga ngosoma tware okora tware ngegasi noyo bwateti nkonyorigereria oro manye nga inki kiaba nkomanya ore nga abana aba baiseke n'abamura rende ngo kwana tore nga n'abaiseke lakini n'abamura no bakora egasi yabo bakora ose igo baba abana bari basoka bagenda ase bagenda bamanyete nga mama akoira na chinseji naende baminyoka bamanya gukora kora obugasi buri bwangu baminyoka gwisaransa ase egetabu otanya kurigereria nga egetabu ekenkereki amang'ana aya iga mwaetukorwa esukuru onye n'ekiomwaka nchiriki ngoteba ore ng'esabu nenkong'were irenga rero gwakorire ekiagera abasonge bagoteba nga practice makes perfect omwana oyo obikorire ororire eng'encho yaye nereri bwebangire gekogera abana abange twanyorire nga rero igo bagoika kaiga babaura Chisemi especially mono abang'ina omwana ori ekerairire esimi yao obeke password bono ogosoma kwa omwana enyaruka egogocha gwakea ekero moibori otabwateti ekiagera chinsa chinyinge nigarigerereti esimi eri n'echisimi akonya gwaka gosaba egete omuziki kabisa ekiagera environment yasoire goto kwegeria omwana omoiseke nga notakora omokia kore kieni nabo gocha konyora omosacha omuya eyetaribo Bueno, anene kwa Chisemi ina Chisemi abana bagoja basaba Chisemi banya eserikali nero ndiri yegeteriri COVID-19 ya tindete mono abana bagoja gosoma digital bakaba expose ruja se ensemo ye computer Chisemi ebona korona o expose kuri kwa abana na kwa rete nande mechanda okwa expose abana uchi Chisemi tari gento kebe na abana batari gotumika esimi boronge ebaretere efaida bona abana bagutumika Chisemi bobe chikoreta asara ase eng'encho no torigerereti that is why twaroche nonyene serikali etagete gokoraki koretera noe na abana aba ba primary korunse kabisa bachake komanya inkie computer omwana otaigeiri buya nero okoba omobe n'esimi omwana oegeire bobe goso omanyete nga esimi nere gokoretera ebintu ebinde bitari gokonya amasomo oteberera lakini chifamily chinyinge abana bamaite ng'esimi eye omwaki nare nkurusi nonye nomoibori tori konyora gakwanga ko omwana esimi abaibori mbangete ko abana Chisemi gekogera esimi nere private abaibori bande ebintu bire Chisemi mbatageti bana bakoreki barore lakini bona egento kero kiye Chisemi ase bono gyatoreteire chishida omoibori nabagotebi ingorere data mbeke mansome lakini omwana tari gosoma naende omwana ori chingaki chinyinge kwanyoro osoire esimi obongo nkorosa bore onye mumaiti obongo nkorosa bore yaira ni performance inse kiagera arenge gotegerera maybe omuziki igo barenge go chat saa zingine ari nkorora chibicha chimbe nchiroro rabategereri yani bakoroka nga pornography kwanyora nga omwana oire chinga kiororo chinyingi omwana ori nonyembo tukoga uchikorara chinyombe chitwagachire okonyora obegete abana bae nyomba ya isiko noraira oso wagachite nyombe nene kero omwana abwate room botuko na Chisemi mwana oyo tabwati nonye nobongo mboli fresh otagete boigere esabu eri bomanyi nandi kwanyora omwana nigakorosa origeria ebintu omwana riri mambi watagete omwana aboke kegima bakora obogasi obutwate abamura n'abaisike bagokoregere baisaranse bono basome kwanyora nga ngusundukare kwanyora nga nari akorara gakorara kuru saa 11 atagete aboke saa 5 akora kore chigasi ichoroche ani natagete achigutara utarairana omwana oyo moiseko omwana oyo munyaruka nabwate chinsare ndasoma
ebitabo biro bino biremesa mbigoiri mbikoriri kende omoibori ayo bugete ng'omwana one ngosomari bono performance yeteri gochikobangi kiagera mwana tarebanga abana bare madam principal okonya baro bare ase chipboarding batari konyora binde para performance yabo ngakita kire koba abana batubwata ase boarding ose chipboarding school ose school chiri cheime abana bali marange gawonete kuboka aisibi anywe breakfast osa atari esibi uranyole chinsa cyo gosomana n'encharingo no kwabusa se bakorara gosase bagosomera umwana oli agende kirasi atware chinga kichinke awesomera bweka abalimu bachake gosoime atware break atware lunch banyanga n'abalimu abuna bagosoma inkuru bariki chi homework umwana oyo bono bwe boarding nto expected ya kole biye mono ekiagera tabwika ini mwana oli okobuka maambi kero kindara kama amaeko gende school osara rose breakfast endagera ya mambia amaeko gende school umwana bwe boarding iga cross ari kwendagera igabwate ere no mubero ya nechinsa chiaye chindonge awenete gokora omukyo monene kegima tatiga bono abana baito mbali gotebeka abaibuli ngotema bari kubaelekeza biya abalimu babaelekeza biya lakini kwanyora umwana akumitibu na indingo chakogendaka umwana stili obongo bwaye buri asangao mbali nigesyo bagotebereriwo ase chiskuru chinyinga abalimu ngotema bari ekiagera umwana ogoetere programu erosiri na wenete gokora omuki lakini kwanyora umwana uri boarding school ago perform ago kora bube kimasomo kuburi ukoreteki ori okorunga oirana kero kende tari kuragera igote boarding yo maite ngoragera ngiye koirira mwana yo kora bube ikera oyo ule bose boarding totebe no mwana munyeroka na bwati chinsa chisaine no nyetari ko etapara buno yo ngomete na bwati gasinyo konya bwati stress nango cyari kwabuza lakini ubwe school boarding na bwati dibagalisaine mbiya mono Brighton yaso kuboliri swali yeririye sana ekiagera lya tuchandire mono buna abaorokia omwana ocha eskuru biya abwate chinga kichiaye kwanyora ngobokire maambi lakini kwanyora umwana nganonye preps yeri ya maambi